King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing Anak ning Dios, mipaligayan ya, at ing Dios, mipaligayan ya kapamilatan na. Ing keyang kamatayan at pamanyubling mebie, paligayan na kayu naman sana, at ing mapamakalulu nang lugud, mantabe sanang parati kekayu. Keka. Kaluguran kung kapatad, kaniting kagatpanapunan, mitipun tamu ban pagmasusyan ing ritu ning pamandakit king Kordero, i Jesus a midaun king sakripisyu ban mikabus ya ing yatu. King pinandit, midaun tamung mitmung kapasalamatan king Ibpa, uling peralan ne ing Anak na ban miligtas tamu. Para karing sablang pinandit a pigtaksilan taya ing Ginu at dingag taya, mitmung kababan tamung aduan ing kapatawaran ning Dios. Ginu, ikang minutus kekaming mamatawad king metung at metung bayu kami lumapit king kekang altar. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, king krus, ikang menyawad pakalulu para karing makasalanan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang menabilin king kekang kapulungan king kasuyuan ning pamakisut. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, inyang kasulu no king tauling apunan ding keyang alagad, tinatag ne iti para kapilan man. Ing metung a makakabus a kapigaganakan inggil king keyang kamatayan, dinaun ne keka ing sarili na ban anting korderong malinis at matampang a ain ning ganap a kapurian keka. Pabanalan mo ring kekang talasuyu king pangasese ra kaniti muring a banal a misteryo, ban ding sablang tau king mabilug a yatu miaslagan la king metung a kasalpantayanan a tukluran no ning metung mung lugud. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka. King panaun a ita, melingasngas ya pilubluban i Jesus at nganang migtapat, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksilan na ku ning metung kekayu." Mipaglalawe la ring alagad at e ra balu nung ninu ing amanuan na. Makahilig yang malapit kang Jesus ing pakamalan nang diling alagad. Sininyanan neng Simon Pedro at ngana, "Ikutang mu na mu keya nung ninu ing amanuan na." Inya linapit ya kang Jesus at kitang na, "Ginu, ninu ing amanuan mu?" Pekibat nang Jesus, "Isoso ke ing tinape, at ing dinan ku kaniti, yapin ya." At inyang asoso na ning tinape, inabut ne kang Judas, ing anak nang Simon Iscariote. Inyang atanggap na neng Judas ing tinape, linub ya kaya ing Satanas. Nganang Jesus, "Daptan mu neng agad ing sukat mung daptan." Dapot alang makibalu metung man karing kasulu na nung bakit sinabi na iti. Uling i Judas ing talaingat karing salapi ra, at ing minisip king pasaluan neng Jesus king kailangan da para king fiesta, o parinan na lang limus ding pakakalulu. Inyang apangan na neng Judas ing tinape, agad neng meko. Bengi na kanita, nganang Jesus kalako nang Judas, "Ngeni mipaligayan ne ing Anak ning Tau, at king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios. Nung king kapamilatan na mi paligayan ye ing Dios, ing Dios naman paligayan ne agad ing Anak ning Tau. Anak ku, ditak nang panaun ing akayabe yu ku. Panintunan yu ku dapot sasabian ku kekayu ngeni iting sinabi ku karing Judio, e kayu makapunta king puntalan ku. Nganang Simon Pedro, Ginu, nu ka munta? Mekibat ya i Jesus, e ka makatuki ngeni kanaku ketang puntalan ku. Oneng kaybat, makatuki ka. Nganang pasibayung kinutang Pedro, Ginu, obat e ku makatuki keka ngeni? Idame ku ing bie ku para keka. Mekibat ya i Jesus, idame mu ing bie mu kanaku? Ing katutuan sasabian ku keka, alingat mu na kung makatatlu bayu ya tulauk ing tatsu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Huwebes Santo pa pu, e pa Biyernes Santo. Mayap a gatpanapun pu. Kaluguran kung kapatad, ngeni pin kapagmasusyan taya ing dakit kordero king karinan at ing kareng tuknangan da ring kapatad tamu ring Benedicto family, aliningap kaya, kilub da pu ring halus migit 40 aldo ne pu. At kaniting kapagmasusyan, darakitan ta ne ban pagmasusyan taya pu ing umpisa na ning Paschal Triduum o ing Misteryo Pascual na ning Ginu tang Jesucristo. Ing Kordero metung yang at nakaulaga king kekatamung kasalpantayanan, pablasang maging king mumuna pa king matuang tipan, akit ta ne pu ini. Na anyang makayalipit la ding Israelita karin king Babilonia, atin pung datang a maragul a salut. Deng metung o ing pekamumunang mipanganak karing anak da ring Israelita, mayakwa ya. Dapot, dininan nong paralan ning Apung Ginu, ning balang pasbul a midinan king daya ning Kordero, bilis ya itang sumpang a ita, itang salut a ita. Anya pin ding Judio, banwa-banwa, karela lang pagmasusyan nung makananung linigtas na la ning Dios ding Israelita kapamilatan na ning daya na ning Kordero. Pero ngeni, migit ya ing Korderong midadaun, ya pin mismu ing Anak ning Dios. Ing Ginu tang Jesucristo, ya neng maging tune Kordero. Anya pin, king kapamilatan na ning daya nang Kristo, mayatbus at mikabus ya ing mabilug a yatu. Anya pin pu anggang king kekatang misa, balang misa, sasabian na pu ning pari, nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring tanggap kaya kaniting apunan. Nanu pu kasing pakibat yu? E ye pu balu ing pakibat yu? Nanu pakibat yu? Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas nga ing amanu mu, kumayap na ku, Dios ku. Alang bata na keng pisamban. Anggang ini taya balu ing pakibat a ita. Look at that term. E ku matampang tanggap keka. Maging ding mumunang alagad, e la matampang tanggap keya. Ting miglingat, ting migtaksil, ting memulai, ating tinakas, ting metudtud, ating mabagal mintindi, ne pu. Karapat-dapat la reta? Ali la. Maging itamu, neng kai, e tamu talaga karapat-dapat uli na ning wa, mayayaus tang Kristiano, Katoliko, sisimba, mangadi, magrosaryo, magnobena, dikyan tangan pati ning istasyun na ning krus, ne pu. Pero neng kai, some part of us is not really worthy. We are so unworthy of Him. Pero aliwa itamu ing lalawen. Ya, alang bakas kasalanan. Ing tune Kordero ning Dios yang maglinis karing kekatamung kasalanan. Ya ing manos karing kekatamung dinat king bie. Ing importante, lalapit tamu kaya. E taman karapat-dapat, dapot yagkas ne ing amanu, kumayap tamu. At pane neng yayagkas ing amanu, sukat tang makiramdam, sukat tang tupad ketang amanu na ning Apung Ginu. At ing tune Kordero, linisan na katamu at itugtug na ing labis-labis nang grasya kekatamu. O ini mu naman ing panalangin tamu kareng pamilyang pipagdatunan na kilub da ring migit 40 aldo, ing sana ing magligtas nang upaya manatili keti. Ing bubulus nang grasyang labis-labis manatili keti. At ing kayang kanuanan manatili king pibale-bale, king familia, at kening karelang mabilug a pamiyabe-yabe. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaniting aldo, nung nu atagpuan taya ing tune Kordero, ing Ginung Jesucristo, manalangin tamu ban maging tapat tamu keya. Nung makananung meging tapat ya ing Ginu kekatamu. Ngatamu ngan pung manalangin. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. Dakal kekami, Ginu, kalupa nong Judas, pagpalit da ka naman king ditak a kualtang pilak o material a pibandian. Saupan mu kaming akit at pakamalan ing tune ulaga ning kekatamung pamiugnayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. Dakal kekami, Ginu, kalupa da ring aliwa mung disipulu, e mi la aintindian ring kekang sasabian, uling pane mi lang pipilinan isara ring malugbug da ring kekaming pusu at pilubluban. Saupan mu kaming mibuklat kareting mitmung kayapan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. Dakal kekami, Ginu, neng milalako na ing kekeng kapanayan, pupulahi kami naman at tatakas kapamilatan ning pamagpakamate king sarili. Ibuklat mu ring sarili mi ban tanggapan mi ing alang sawang daun ning lugud mu para kekami. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. Dakal kekami, Ginu, e ke pane maging tapat keka. Mabiasa kami sanang tupad at maging tapat karing pangaku ming gingkas keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, salamat king kekang sakripisyu ban mikabie ya ing tau. O Dios a tapat kekami, salamat king sakripisyu mu para kekami. Nung e ka meging tune Kordero, ala kaming tamang bie, ikaming tau. Mabiasa ke sanang kalupa mu, manatiling tapat lulugud, a alang panenayang kapalit. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Den pung familia, lumapit keni ngarap para king pamamendisyun. Manalangin tamu, duku kayu pu ikong familia. Mayupaya at alang anggang Dios, malambis ning Ibpa, kapilan man e katutuknang magkalub karing kekaming pamangailangan, ipagpa mu ing kekang bendisyun, ing regalu ning kekang grasya, ban pabanalan iting kekang malukang tuknangan, at bendisyunan ing balang miyembru da reting familia Benedicto. Ban keta maging Maging tapat la karing kekang kautusan, maging malugud la king balang metung, makasadyang magsakripisyu kalupa ning gewa mu, at maging tanda no ning kekang pangaipa keti king yatu, kalupa da ri Jesus, Maria, at Jose, angga na king dasnan da ring anak mu ing kekang kayarian karing banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Ing bendisyun king larawan ning Kordero ning Dios. Ing Ginu yang kekatang kalasau. A mengawa king banua at labuad. Manalangin tamu. Ginu, maragul ing lugud mu kekaming tau, e mu ing lelangan mu kami king tildu ming panaun. Tiburan me pa ing Anak mu ban nung pakamalan i Jesus, ban ing lasa na't kamatayan king krus, akua nang aligtas ing tau king gapus ning kasalanan at kamatayan. Karing amanung inapse na, dirinan meng sala ing taung maglakbe keti king yatu. Matula me sanang bendisyunan at pabanalan iting rebultu ning tune Kordero, ing larawan ning sakripisyu ning pakamalan mung Anak. Parati na sanang paganaka kekaming lugud nang e kukupas para kekaming kapatad na. Maging karapat-dapat ke sana king lugud nang alang kayanti. Mabiasa ke sanang maging tapat nang talatuki, angga king miras kami king kekang kayarian, a nung nu na kami panayan. Iti yang aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Dios Ibpang mapamakalulu, a mibie alimbawa kekayu tungkul king lugud king kapamilatan ning pamailasa ning Anak nang Bugtung, ipagkalub da sanang mitmung kalabalum ing keyang bendisyun king kekong kasuyuan king Dios at king kaparang tau. Amen. Ngening sasalpantayanan yu ing aligtasan yu ing alang anggang kamatayan king kapamilatan ning kamatayan ning Ginu tang Jesucristo, kamtan yu sa keya ing kalam ning bie alang angga. Amen. Agpang king pamakitulad yu keya, king alimbawang binie na dikil king kapakumbaban, miagum kayu naman sana king ligaya ning keyang pangasubling mebie. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kambe da ring memalen king Jerusalem, ipasyag taya i Jesus bilang kekatamung Ginu, ing tune Kordero ning Dios, at tukyan taya at yatad kabang daralit tamu ing keyang kapurian. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo nga Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Misterios king sala. Ing mumunang misterios king sala, ing pangaminyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king sala, ing kasal king Cana. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryus king sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king sala, ing pamanaliwa na aske Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul keng tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, Ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. King kekatamung panalangin at kapasalamatan king balayan ning mayap a pastul. Antimuri ning kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Marites Singyan, kambe ding karelang pamilya. King special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak. King safe travel nang Yuri and Melanie Kaiser. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie. King 9 days nang Arman Lapid, kaladua nang Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Langsang, Among Aris de la Cruz, Candida, Pedro, Leonor, Noli Senior, Edwin, Florencio, Blanca, Pablo, Alberto, Arturo, Arnel, Junjun, Ruben, Gloria, Orlando, Marieta, Vicente, Alan, Cleotilde, Eufrancia, Anastasio, Juanita, Segundina, at Javier. Kaniting misa ning apunan ning Ginu, umpisan tala ring atlung pekabanal diling aldo, kilub ning pabanua, Triduum ning Paskua, ing pamailasat kamatayan, pangakutkut ampong pangasubli nang mebie ning Ginu. Kanitang misang apunan ning Ginu, ing mumunang istasyun ning kayang dalan ning krus, gaganakan taya ing ritung makapauna at pegumpisan ning pamigaganaka king pamagdaun nang sarili, pauli na ning lugud na kekatamu. Iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Iti ya ing daya ku a mibubu para kekayu. Daptan yu iti, antimong kapigaganakan kanaku. Keti taya naman gaganakan ing kautusan ning lugud, mandatum, anya ausan tayang Maundy Thursday. Mikakalugud kayu, antimo nung makananu ra kayung liguran. Ing ritu ning pamanuas bitis, waga ne ning pamanupad kaniting kautusan ning Ginu. Ing Ginu ya mismu ing babie alimbawa. Daptan yu ing depatan ku. Ikayu man, sukat kayung mipapanuas bitis, metung at metung. Ngana wari, magpakumbaba kayung sumuyu, magmasabal, magmalasakit karing kapara yung tau. Anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. In excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, atyu kami keti makatipun ban makisulu king pamangan a sidya ning bugtung a Anak mu, ban nang ipakilala ing lugud na kekami. Pigkalub ne iti kekami, inyang ume na neng idaun ing bie na king krus, at inutus na kekaming pagmasusyan mi ya, antimong bayu ampon alang anggang sakripisyu. Ipanigapu mi king kaniting Eukaristia, atuklasan mi ing kaganapan na ning lugud ampon bie. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu sinabi na kari Moises at Aaron karin Ehipto, Ing bulan a iti, ing ituring yung mumunang dili karing bulan ning banua yu. Sabian yu king kabilugan a balen ning Israel, king 10 aldo ning bulan a iti, ing balang metung karing pamilya yu, kumayang metung a biserung tupa king kawan na, metung a biserung tupa para king pibale-bale na. Nung ing pamilya tutu yang malati para gisanan neng kanan, ing pamilyang iti sukat yang makiabe king pamilyang malapit dili king pibale-bale na, agpang king paintulut na ning bilang da ring taung mangan kaniti. Pakibalak yu itang agyu nang kanan ning sikakatau, king pamamili yu king metung a animal. Kailangan metung yang animal a alang dungis, lalaki ya at pabanua tua pam. Malyari yang mayakwa iti karing tupa o kaya karing kambing. Sesen yu la reti angga king ka-14 nang aldo ning bulan. King aldo a ita, ing kabilugan a pamitipun ning balen nang Israel, paten na la reti, potang ume nang mitakup ing silim. Kuanan na ing alwa king daya ra, at ikaskas yu karing mingatbang amba, at king babo ring pasbul ding bale, a nung nu ya mapangan. King benging ita, kanan yu ing karne nang dinerang king api. Kanan yu kambe ning tinape a e pepagalsa, at kambe ring mangapait a gule. Makanyan yeng kanan, makabigkis kayu awakan, makasulud kayung sandalyas, at magdalang tukud. Pamiraplan yeng kanan. Metung yang parangal king pamaglagpus ning Ginu. King benging ita, lumibut ku king kabilugan a labuad ning Ehipto, at paten ku la ring sablang pangane king labuad ning Ehipto, maging karing tau, maging karing animal, at ipagpa ku ing parusa karing sablang dios ning Ehipto. Aku ing Ginu. Ing daya yang maging palatandanan karing pibale-bale a tutuknangan yu. Potang akit ku ing daya, lagpasan da kayu, at akabyusan yu ing mapanyirang salut, potang parusan ke ing labuad ning Ehipto. Ing aldo iti, aldo yang e yu sukat makalingwan, at sukat yeng pagmasusyan, antimong fiestang parangal king Ginu. Karing sablang dayi kaybat yu, maging metung yang aldo kapagmasusyan. Iti metung yang kautusan, a sukat mipairal kabang kaba. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing kalis ning kanwanan a kekaming bibendisyunan, metung yang pamikasametung king daya nang Kristo. Nanu ing ayablas ku king Ginu para king sablang kayap a depatan na kanaku? Idaun kami ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Ing kamatayan ding tapat kaya, binang maulaga king Ginu. Ginu, aku ing alipan mu, alipan mu ku, uling indu ku, alipan mi ya naman. Keka idaun kami ing sakripisyo ning kapasalamatan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Lumakad ku king arapan ning Ginu, king labuad da ring mabie. Pamamasang ibat king mumunang sulat San Pablo king kapulungan karing Corinto. Kapatad, pablasang ing tinggap ku king Ginu, at binye ku naman kekayu anti keni. King Ginung Jesus, kanita mu ring beng mipanganyaya ya, dinamput yang tinape, at pepasalamatan ne ing Ginu, at pemirasu ne, at nganang sinabi, "Iti ing katawan ku at midaun para kekayu, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at nganang sinabi, "Ing kalis a iti ing bayung tipan a mipatibayan king daya ku. Balang ukdung minum kayu kaniti, dapat yu bilang kapigaganakan kanaku. Uli nita, balang ukdung mangan kayu kaniting tinape at minum kayu kaniting kalis, ipapasyag ku ing kamatayan ning Ginu angga king panyatang na." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Bispera na kanita ning fiesta ning Paskua, at i Jesus, balu na king miras na ing oras ning paglako na king yatung iti at munta ne king Ibpa. Liguran na la kapilan man ding keya keti king yatu. At ngeni, liguran na lang Jesus ding alagad king apunan. Ing diablo, ikua na nang atamnan king pusu nang Judas Iscariote, anak nang Simon, ing pamanganiaya keya. Balu nang Jesus king ing Ibpa, penibala na ing sabla kaniting keyang gamat na, at king iya, ibat ya king Dios. At ngeni magbalik ne king Dios. Inya meko ya king luluklukan na. Likas ne ing tunika na at kinangwa yang tualya, saka ne bebat king awakan na. Kaybat mitugtug yang danum king metung a palanggana, saka na la pigmulan inos a bitis ding alagad na. Pinulis da la king tualyang makakabat king awakan na. Miras ya kang Simon Pedro at iti ngana keya, "Ginu, ika ing manos karing bitis ku?" I Jesus nganang mekibat keya, "Ing gagawan ku e mu balu king pinandit a iti. Dapot bandang tauli atalastas mu murin." "Kapilan man," nganang Pedro, "e mu la malyaring wasan ding bitis ku." I Jesus ngana, "Nung e ra ka wasan bitis, e ka mikadake kanaku." "Nung makanyan, Ginu," nganang Simon Pedro, "e mu ring bitis ku, nune pati ning gamat ku ampo ning buntuk ku, wasan mu." I Jesus ngana, "Ing mendilu na, e ne kailangan wasan subali karing bitis na. Uling malinis ne kabilugan a katawan. Ikayu malinis na kayu, dapot e ikayu ngan." Balu na nung ninu ing manganyaya keya, inya sinabi na dapot e ikayu ngan malinis na kayu. Inyang aus na na la ngan bitis at pasibayu sinulud na ing tunika na, migbalik ya king luklukan na king lamesa. "Aintindian yu ing depatan ku kekayu?" nganang sinabi. "Ikayu ausan yu kung Talaturu ampon Ginu, at ustu ing sasabian yu, uling aku makanyan ku pin. Nung aku a Ginu ampon Talaturu inos ku la ring bitis yu, ikayu man, sukat kayung mipapanos bitis metung at metung. Aku dirinan da kayung alimbawa, ban kanita ikayu man atularan yu ing depatan ku kekayu." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Bukas ya pa pu ing Biyernes Santo, at lupa na kung Biyernes Santo. Mayap a gatpanapun pu. Abage, ne pu, makapangisngis ta ngan keng lisangan. O, imaginan yu pa pu ining susulud na ning paring mataba, lalu ya pung malisangan, ne pu. Metung pu keng apansinan tamu, magumpisang mika pandemya, yapin pu itang meritak neng pamitipun, ne? Alimbawa pu, potang alimbawa, ating mag-birthday, ating okasyun, maralas agad dang sabian, "Ita-ita mu namu, e ta na mangumbirang dakal," ne pu. Pasimple namu, pamilya namu, poreta nang malapit kekatamu, ngatang sumabi. Anya pung pilan pangaldo ing milabasan, mekumbira ku pu king metung a birthday, 70th birthday. At surprise ya. At uling surprise ya, siyempre, e na balu ning mag-birthday. Surprise ya pin e. So, surprise ya pu. At dening kayang kamag-anak, ing asawa na, ila pung memangumbira. Nyanyang pakilala da la reng guest kaya, ngana, "Lawen mo reng bisita," ngana, "piling kamag-anak la rin ampong piling kaluguran. Detang tune kaluguran," nganang sinabi. Wa pin naman, ikang magtau, deng kumbiran mu retang ating kebaluan keng bie mu. Detang magpasaya keka. Detang taung katulan mu, ila reng kekang kumbiran. O nung makanyan, ot makanyan ing milyari keng ebanghelyu? E wari pu mengumbira ya naman ing Ginu? Ninu pu reng kimbira na? Ninu kana? Ot ala kung tanaman ngeni keni. Ala kung kasabi. Ninu kanu reng kimbira na? Deng disipulos. Pilan la? 12. yapin pu kareng kekong pibale-bale, yapin yan itang akakit yu kareng pipanganan yu, detang Last Supper nga tamu. Deng 12, ila reng inagkat nang mangan. Kapamu na, balaksan deta mung malapit. O rening malapit a reni, ila reng menakit kaya. Ale? Ale? Wa. Ila reng menakit kaya. Lawen yu pu, dening kening kekatang ebanghelyu, nung pansinan yu la reng mengalabasan ketang kekatamung recollection from Holy Monday, Holy Tuesday, Holy Wednesday, nanung milyari? Metung karela, miglingad ya, ne pu. Metung karela, migtaksil ya, ngana. Ing metung karela, milayi ya. Atin namang minatras karela, atin tudturan de mu, atin karelang lakwan de, ne pu. O reni reng alagad, ilang kumbiran mu rian. Diyos ko, nung penasakit na ka, e, panasakitan ke naman. Nung kumbiran ko siguru reng madadamonyu sa ren, keng kanakung apunan, lasunan ku la. Kaybat dang gewa kaku ita, ne pu. E mu lasunan, e wari pu, ikit ye pu itang mig-viral ya pu ini, keta king cathedral, balu ku ing pisamban cathedral ita. Itang mamusan ya rugung krus itang tau, ne pu. Kaybat king pamamusan nang krus, metung kareng kayabe na, linukluk yang makanyan ketang krus. Nang gewa na, tayu ne biniling krus, tsaka ne penumbok, ne pu. Lawen mu na itang sakit a ita. Kaya makanta ya ing gewa na, pero likwan ne ing krus, tsaka ne pu penumbok itang kaluguran na. Nandin pu, e ra ku akakit, tsuk ketang garden ta banda keng kumbintu, manugtug ku. At kaybat, do karakal mu naman neng daratang keni. Pota pu palang marap la keng pisamban, barugan da la, ne pu. Pabarugan da la. Itang metung, talagang kingwa na ngan ing binit na, ing puwersa na, pekakanyan e. Ngana. Kapalu na pu, balu ing nang gewa na nitang mepalu. Tinas ne ing kayang takap lupa. Ninu ita? Ninu ita? Ngana. Alben me sa ini, ngaku keng sarili ku. Alben me sa ini, ngaku. Mamamagpenitensya ya, inyang menasakit ya. Pantunan na nung ninung menakit kaya, ne pu. Siyempre, ganti ka. Kaluguran kung kapatad, ngaku pin kekayu, dening alagad a kasulu na keng ebanghelyu, ila pu reng menakit kaya. Ana pin pu, masakit nung panasakitan na ka ning kapate mu. Pero lakwas yang masakit nung panasakitan na ka ning kaluguran mu. Mas masakit ya ita. Anya pin kening ebanghelyu dimdam tamu nung makananung ing lugud nang Kristo karing keyang alagad. Dening alagad, balu da na. E ra man balu nung nanung mangapalyari, ngaku wari. Pero ing Ginung Jesus, balu na na, e wari. Bayu ne pa ilingad Pedro, nang sinabi na, "Ginu," nganang Pedro, "dumalan la pa king babo ning kakung bangke reng bisang manakit keka." "We," nganang Pedro, anang ning Ginu, ale? "We," ngana kaya. "Bayu ya tula ku king tatso," ngana. Nanu kanu? Mekatatlu mu na ku alingad. Bayu pa milyari yan, ha? Balu na na ning Ginu. Kaybat kang Judas, e wari. Napun ya ba ita? Itang nganang sinabi, "Ninu, Ginu, sabian mu ne nung ninu ing magtaksil keka," ngara. "Siguradung aliwa ya ku," nganing metung. "Siguradung aliwa ya ku," nganing metung. Na sinabi na ning Ginu, "O itang kayagnan kung mitiltil king kanakung tinape king kopa," ngana, "ya pin ita ing magtaksil kanaku." Alben me ne pu, kayabe ne pa tiltilan. Anya pu ngana kami, wa, abe-abe ke tiltilan uling lalaki ke ngan. Di maku yang manos pinggan, makalunus ne man. Nya pin pung yang pitu keng mikakapatad, adwa la reng kekaming tiltilan. Ikayu ngan titiltil karin, ne? Tiltil. Nga mu. Kaybat tiltil mu ne naman, so itang wawa mu, wawa na, wawa na, wawa na. Atsu ngan ketang tiltilan, ale? Pero metung kayu tiltilan. It doesn't matter kasi mikakapatad kayu. Karas ku pu seminaryu, gewa ku yan. Mekiabe kung tiltilan a patis, sigang pu ing ulam mi kanta, mekiabe kung tiltilan, tiniltil ke ing babi. O, makalawe ku ngan kaku. Ing ulam mi, sigang babi, tiniltil keng makanyan. Tsaka ke pu sinubu, ngaku. Balu ing gewa ning kabe ku seminarista. Keka na yan, ngana kaku. Tsaka ginawang aliwan ing tiltilan. Wa pin naman, ne pu. E la kaming relasyun. Pero, lawen me kening ebanghelyu. Metung la mu tiltilan. That's how Jesus accepted his disciples. Agyang pang ketang kaynan da, agyang pang ketang karelang kakulangan, kamalian, kasalanan. Tinggap no pa murin, inos no pa murin a bitis. Leko na, linawen, pepakit na karela, ing kayang wa Ginu ya, wa maestro ya, pero dinuku ya. At king pamanduku na, inos na la bitis deng alagad. Ala yu keng ketasan, atyu king kababan. Ing krus ya na siguru ing pekamababan diling uri, uling deng mipapaku ken kriminal la, deng mipapaku ken makasalanan la. Pero ya ala yang kasalanan, ala yang depat a marok, pero minta ya ketang pekamababa, ba na katamung iangat, ba na katamung itas. O yan ing depatan na ning Ginu para kekatamu. Kaluguran kung kapatad, inos na la bitis, pinandit gawan tamu mu naman. Potang manos kang bitis ngaku pin, duku ka at mitmung kapakumbaban. Deng bitis da ring apostol, deng bitis nang Pedro, deng bitis nang Judas, deng bitis da retang kinurul, detang bitis da retang tinakas, detang bitis da retang tidturan de at peimburisan de, neng kai susulud tala naman deng sandalyas da. I Pedro, hayagan, sinabi na, "Para keka ku Ginu." Very vocal, ne pu. But deep within him, pota palang katatakan, "Aro, ali ku, e ku e kayabe. Ali ku, e ke kilala. Ay, ali, e ku metung karela," ngana. I Judas, 30 pilak, ne pu. Pirasung pilak, pigpalit na, itang pamanuki na king Ginu, ikit neng ginawang milagru, ikit neng menaral, ikit nang pisyag na ing kayarian na ning Dios, pero king pilubluban na pala, madi-divide. E wari pu napun, pekiramdaman ke ya pu Omar, nanung sinabi na, "O, ba't kamura na naman ning Ginu, 30 pieces of silver?" Some scholars would say, ngana nga pung Omar napun, mekad, uling yang treasurer, o ita ing akupit na. 30 pieces of silver. Nya ngeni masisipit ne. Kailangan neng bayaran, nanu itang kayang akupit. Mapia pa i Judas ne pu. Babalik ne ing akupit na. O ngeni reng mangupit, ila pang mapagmaragul. Ila pang matapang, ne pu. Ila pa reng lantad-lantad. Kaluguran kung kapatad, daigde pa i Judas. Nya nung lawen me pu kening ebanghelyu ta ngeni, sabi ku pin, sometimes, susulud tala ding karelang sandalyas. At uling sinulud tala reng sandalyas da, itang dinat da, atsu mu naman kekatamu. Pero e ta migaganaka. Kasi ing Ginu, makasadya neng wasan yan. Kening ebanghelyu tututul ya pa i Pedro, atsu pa ing ketasan kaya. Pero, bandang tauli, migpailalam ya mu rin king kaburian na ning Ginung Jesus. Kaluguran kung kapatad, malyari tamung magpalinis, magpaos pasibayu kaya. Metung kareng kekatamu pung makatanglad ngening misa na ning tauling apunan, yapin ing Kordero. Yapin ing panagkat na ning Ginu kekatamu, e wari, daptan yu iti, ining Eukaristia, yapin Maundy Thursday, it's a mandate given to us. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ing Ginu. Sana potang tinggap taya ing katawan na, pane tamu mu naman gaganakan ing kayapan na. Bayu taya pu tanggapan, ngaku pin kareng apostol nandin, anyang dakitan mi ing Kordero. Potang sabian nang, "Oyni na ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu," Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Nang pakibat tamu. Kagalig da. Tustu ya. E ku man matampang tanggap keka kasi marinat ku. Kasi, kalupa da reng alagad mu, migtaksil ku. Kalupa da reng alagad mu, lingad da ka. Kalupa da reng alagad mu, neng kai mamatras ku naman king pangakristiano. Neng kai tatanggi ra ka naman. Pero, king amanu mu, kumayap na ku. Ko ita ing amanuan tamu. Kasi, e liwa itang beyatan na nitang kasalanan nang Judas. Aliwa mu naman ing beyatan na ning pamaglingad nang Pedro. Nune atyu ketang maragul nang lugud ning Ginu kekatamu. Ngana pin pu nining kekatang ebanghelyu, i Jesus liguran na la, ngana, at liguran na la ring keya, liguran na la angga king katataulian. Kayabe ta karin angga king katataulian, luguran na katamu ning Ginu. Dapot makisanmetung tamu king kapigaganakan, at king kapigaganakan a yan, kanita na katamu linisan. At pamaglinis na kekatamu, mitmung kapakumbaban. Dapot ing hamun na kekatamu, kaluguran kung kapatad, pepakit ku ne ing alimbawa kekayu. Nya pin ikayu, sukat kayung mipapados bitis, ne pu. Na itamu man, mabiasa tang magpakumbaba, uling atyu king kababan ing kayarian, atyu king kababan ing pamangilala king Ginu, atyu king kababan ing itamu tune tang managumpe. Ing ketasan mibagsak, dapot king kababan karin tamu pu tune managumpe. Amen. Kapatad, kambe ning tula ning pamanyubli nang mebie Kristo, marap tamu king Dios a Ibpa tamu at manalangin. Pekiramdaman na la at pekibatan ding panalangin ning Anak nang binang pakamalan, manalig tamung pakiramdaman na la ring kekatamung kayadwanan. Ngatamu ngan pung manalangin. Ginung sinubling mebie, antabayanan mu kami. Ginung sinubling mebie, antabayanan mu kami. Ito na lang. Ito po. Para karing sablang Kristiano, mananu sanang ing lugud da king metung at metung, maging mayayakit neng tanda ning mabie nang pangatyung Kristo keni king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginung sinubling mebie, Para karing sablang pari, parati na la sanang manatiling tapat king karelang makaparing kasuyuan, at parating ating makapostol a kapagmalasakitan king sabla rang kararaptanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginung sinubling mebie, antabayanan mu kami. Para karing pamuntuk da ring sablang balita ding kapamahalan keti king yatu, pagmalasakitan da sanang apawi ing pisikal a danup a makamate milyun-milyun a tau mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan makatipun keti ngeni, maralas ta sanang at karapat-dapat makirake king bangkete ning Ginu, kambe ring pasalamat a pusu, ban keta pisublian na katang mie king tauling aldo, ipanalangin ta king Ginu. Tanggapan ne sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu a bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, pepakit mu ing ganap a lugud para kekami, apakiapusan mi sana ing kekang alimbawa king pamaglugud mi keka, at king pamaglugud mi king metung at metung, antimo nung makananu mu keng liguran. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Mipuri ka, Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, tatanggap kaming panibayung bie king pamangan a pigkalub na kekami keti sulip ning Anak mu. Akamtan mi sana ing ganap a kasangawan king pamisulu-sulung yampang mu kekami king alang angga mung kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iting karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya ing tune ampon alang anggang pari, a miyain king alang kapupusan a daun, antimong ain a makakabus at penabili na kekaming miyain kaniti king pamigaganaka keya. Ban kanita, nung mamangan kami king tinape ning bie, king banal a pamisulung, iti malyari mi yang apamalita ing kamatayan na angga king panyatang na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ami ngan kakanta. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king Ika pin ing banal, o Ibpa, ating meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mung Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang king lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, pagparalampu mi, pagkalub mu ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne ing tinape, diwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ini ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamaylasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulugan mu at kilalanan me ing midaun king bie na pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu at maging metung mu kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligaya mung martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain a pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, Pasiano ing Obispo Emerito, at ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang tau a ikua nang tinipun ning Anak mu para keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting familyang pinulung mung talakad arapan mu, lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu, nula pa man makasaup. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula, ampon memunna keti king yatu. Malugud mu la sang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa, king panalangin tiru na ning malugud a Jesus. Misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun pamayapan ampon bilugan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tamu ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na ka sasa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pawilan na ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios, lubus mayupaya, tatanggap kaming panibayung bie king pamangan a pigkalub na kekami keti sulip ning Anak mu. Akamtan mi sana ing ganap a kasngawan king pamisulu-sulung yampang mu kekami king alang angga mung kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sumple